O, naaiv lauh haic, mv daaih yangh nyungc jauv aqv. Daaih yangh dangh gaax, zinh ndaangc mbuo zoux liangx zoux ndeic wuov mingh paaix in lo haaix wuov maaih mbaengx nyei naaiv. Zinh ndaangc nyei jauv, zinh ndaangc ong-gux maa die mbuo yangh nyei jauv hnangv naaiv. Mbuo mingh paaix in ov, buatc mv deix la'bieiv-mbaengx japv mbiauh. Mienh muoz-doic aac, dorh jienv mbuo daaih mangc dangh yangh dangh naaiv, ninh mbuo taux jiex nyei mienh naaic mangc gaax ninh mbuo zieqv duqv nyei lorqc naaiv daaih. Mangc buatc nzauh nyei naaiv, huaang huaang wuov. Nzuonx jiex daaih maiv mienh muoz-doic nziaauc ga'ganh caux fu'jueiv hnangv, fu'jueiv nqa'haav ih daaih ndaangc, daaih ndaangc ziux jienv ndaangc daaih. Mba'hnoi ndortv loh. Naaiv gu'nguaaz-fun lo haaix, gu'nguaaz-faqv lo haaix. Yie dorh jienv mienh muoz daaih mangc dangh gaax taux haaix oc naaiv. Naaiv jauv baac kuh yangh gorx. Zinh ndaangc mbuo mingh ndeic jauv zunv ndongc naaiv kuh yangh. Mba'hnoi aengx ga'nyei ziux mangc gaax mbuo mangc duqv buatc nyei fai. Naaiv mv gaengh mingh jiex, mv gaengh mingh jiex, oix mingh dangh taux naaic mingh nyei. Mbuo daaih nzengc taux wuov hnangv. Daaih gaax ninh haiz yie koi ninh ziangh nongc yie. Ninh haiz yie hlopv jienv ninh daaih gaax haiz yie maiv qaqv ninh ziangh faeqv guangc yie. Nzuonx Janx-Laauv naaiv, nzuonx Janx-Laauv deic oc. Mbuo mangc Janx-Laauv mienh. O, mienh muoz dorh jienv mbuo daaih mangc dangh naaiv gaax. Naaiv yie mbuo nyei paa dangc laangz ninh mbuo nyei wuov paa mborngc nor wuov oc. Jangx wuov ndiev jauv-gorn daaih hitv taux naaiv mbaengx loh. ถ่ายรูปให้ป้า อาหมอก็ถ่ายด้วย ถ่ายคนละรอบ อาหมอก็ถ่ายด้วยใช่ไหม งั้นก็ให้ป้าถ่ายก่อน แล้วอาหมอค่อยถ่าย แล้วก็ ลุง เดี๋ยวป้าถ่ายรูปก่อน เนี่ย ตรงนี้สวยมาก เป็นยังไงเนี่ย วันนี้มาถึงแล้วเนี่ย เขาบอกว่าเขาบอกแล้ว เนี่ย ดู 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 โอ้ย สาวคนนี้มันมีลูกแล้วเนี่ย โอ๊ย ปากก็เนาะ พี่ดอก Naaiv baac maaih lamh mangc deix, baac guai mangc ndapv-miev. Mv deix cuotv ndiev bung naaiv, ndiev paa dangc laangz wuov. Mbuo naaiv ndaangc dangh aengx dorh mbuo mingh mangc kang. Mienh muoz daaih taux naaiv daaih lonv nzuonx taux mbaengx loh. Aengx dorh mbuo mangc dangh norm dorngx. ธรรมชาติเหมือนคนนั่งขี้อ่ะ Mbaengx gaengh. Naaiv mv jiex zorng nyei lorqc, mv zeiz douz ndiev wuov. O, dorh mbuo mangc naaiv Janx-Laauv deic gaax. Jangx deix i gox taux naaiv deix naaiv caaiv miev waaic nzengc. Mangc Janx-Laauv aac, ndie niaa. Ndie ndaaih. Ih zanc norm dorngx mangc dong njiec naaiv. Ndie nyei hueic maengv, mienh laangz wuov ngaanc bung ziqc ndaaih wuov naaic, benx hangv saqv. Liuz njiec ndiev bung wuov ngaanc bung ziqc ndaaih wuov hangv saqv. Mv bung benx hueic, hueic kaan fai jangx duqv nyei niaa. Mv baac kuh mangc haic oc naaiv. Ziux daaih yie daaih guaav fun bun mbuo mangc dangh gaax. Guaav fun daaih mangc mbaengx aqv. Daaih gux hlorpv daaih. Gux hlorpv maiv mingh mangc daaih. Mbuo naaiv ndaangc aqv, dangh yie mbuo daaih aengx ziux.